Governu sei prepara orsamentu retifikativu hodi atende ba situasaun emerjénsia wainhira mosu krize ekonomia ligadu ho konflitu iha Médiu Oriente. Segunda ne'e, Ministra Finansas Santino Viegas Cardoso hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi aprezenta servisu ministériu nian, no mós halo klarifikasaun ba prosesu pedidu pagamentu ba projetu sira. Durante enkontru ko'alia mós kona-ba planu no asaun governu nian, hodi antisipa wainhira mosu krize ekonomia relasiona ho konflitu iha Médiu Oriente, iha ne'ebé governu planeia atu prepara orsamentu retifikativu hodi hatán situasaun emerjénsia, liuliu kona-ba kombustivel no hahán. Ami haree hela asuntu ida-ne'ebá. Em princípio, ami haree hela para atu haree saida, Konsellu Ministru fó hela orientasaun ba Ministériu Finansas para atu haree se bele aprezenta orsamentu, halo alterasaun uitoan ba orsamentu ne'ebé iha. Agora, daudaun ha'u seidauk iha informasaun, tanba ami sei halo hela be, ezersísiu ne'e sei halo hela, haree hela be. Orsamentu ne'ebé ba ka wainhira ba polítika governu nian, orsamentu tenke mai husi Orsamentu Jerál do Estadu ne'e ka. Ne'e ka agora daudaun ne'e, kona-ba dekretu-lei ne'ebé iha, ezersísiu ne'e halo hela. Por ezemplu, ba ai-han nian Ministériu Agrikultura ho MECAE halo koordenasaun hela, ba mina nian Ministériu Petróleu mós halo koordenasaun hela. Tanba haree medida saida governu tenke halo, depois ami sei aprezenta orsamentu retifikativu ka alterasaun orsamentu ba Parlamentu ne'e ka. Detalles, valór ka totál orsamentu ne'e oinsá, nia alterasaun oinsá, mas ministériu ida-idak haree detallamentu dadus atu nune'e bele, saida, fornese ba Ministériu Finansas, atu bele haree fila fali preparasaun ba orsamentu ne'e ka. Governu planeia hela ba medida antisipasaun ba krize ekonómika relasiona ho konflitu iha Médiu Oriente, liuliu halo poupansa ba enerjia elétrika, atu hamenus kustu gazóleu no subsídiu ba EDTL EP. Polítika ne'e inklui limitasaun uza eletrisidade hodi hamenus despeza Estadu nian. No mós orienta ona Ministériu Agrikultura atu aumenta rezerva ai-han iha armazén no hasa'e produsaun ai-han iha rai-laran. Ekipa kobertura, GMN.